Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», лыбзиақәа. Лаҵарамза 21 азеижәтәи ашәышықәса рзы Кавказтәи аибашьра иалаӡызи мчыла ихырҵәаз ҳауаажәлари ргәаларшәара иамшуп. Иахьа ашьыжьнаҵы Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц инеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҳҭнықалақь анапхгареи аусбаҩцәеи. Акарантин иахҟьаны, иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәыз ауаа рацәамызт. Егьа аамҭа царгьы, Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых адаҟьақәа рҿы ари амш рыцхә еиқәаҵәаны иаанхоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада лаҵарамза 19 рзы инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Баграт Боџьгәа. Иахьа Аслан Бжьаниа араион ахадареи активи дыдирдырит ахада ҿыц. Аиԥылараҿ иҟаҵаз алкаақәа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиԥылараҿы уажәраанӡа араион анапхгараҿы иҟаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥыргаз аусуразы. Убри аан Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡара иалагаз Баграт Боџьгәа иабжьеигеит аусура идикыло ауаа рпрофессионалтә ҩаӡара дахәаԥшларц. Шәара ибзианы дышәдыруеит, шәара дышәҵеиуп, агәра ганы сыҟоуп, ҳаидгыланы, пату еиқәҵаны аус еицаҳур, ауаа ирҭаху, иззыԥшу аҭагылазаашьа бзиахь амҩа ҳақәлоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ара аус зуаз, араион анапхгара азҭоз хәышықәса рыҩныҵҟа шәеидгыланы, шәеивагыланы аус шәуеит, ҳақәгәыӷуеит, азакәан ҳақәныҟәоит, апроблемақәа рацәоуп, аха апроблемақәа иҳамоу реиҳа ҳамчқәа иаҳа еиҳахароуп. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа аекран аҿы имаҷны ицәырҵра инадҳәаланы ауаажәлар рыҩныҵҟа ицо ацәажәарақәа ахҳәаа рзиуит. Уажәы ҳазҭоу аамҭа жәбоит ибзианы, иҳамаз апроблемақәа иҵегь ҽа проблемакгьы цәырҵит, убригь ҳаиааирц азыҳәан иҳалшо ашьаҿақәа рыҟаҵара ҳаҿуп. Ишәаҳахьазар акәхап, жәацы инаркны ара иалагеит ахәшәтәырҭаҿы аргылара, компиутерный томограф ҳәа, уи аҩыза макьана иҳамаӡам, мызк аҩныҵҟала иааганы абра идыргылоит. Уи иахьатәи апроблема аӡбара мацара азыҳәан акәым, ҳаԥхьаҟагьы згәы бааԥсу убырҭ ирыхәоит. Азҵаарақәа рацәоуп, ус шьоукы-шьоукы, ииашангьы ирҳәозар акәхап, ҩымчыбжьа, хымчыбжьа ҵуеит ателевизор ала сымцәажәеижьҭеи. Сзымцәажәазгьы убри ауп, абарҭ азҵаарақәа рҭҵаара саҿуп. Исҭахӡам ус баша ацәажәара, мызк ҟалоит сара аусура салагеижьҭеи, амза 24 инаркны 1 ииунынӡа пресс-конференциа дугьы ҟасҵоит, аиқәшәарақәагьы мҩаԥызгоит, убра еиҭасҳәоит иҟаҳҵази ҳгәы иҭази. Сара ирццакны сцәажәар сҭахӡам, изеицәаҳӡари, иҟоу апроблемақәа зегьы рыҭҵаара аамҭа аҭахуп, иарбанзаалакгьы ухы ахьурхо апроблема ахьҳамам ыҟаӡам, сыццакны, аус ҭымҵаакәа, егьсҳәар сҭахӡам. Гәдоуҭа араион ахада ҿыц Баграт Боџьгәа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәрагаразы. Инаҵшьны иазгәеиҭеит иҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы илшо зегьы шыҟаиҵо. Шәареи сареи ҳаивагыланы аус еицаҳуроуп, проблемақәа рацәоуп, ҳҳәоу еибыҭаны аус ҳуроуп, ауадаҩрақәа зегьы ҳариааироуп. Саԥсахааит исыцәгылаз агәрагара. Баграт Фазлыба-иԥа Боџьгәа диит 1973 шықәса ананҳәа мзазы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Москватәи аҳәынҭқарратә асоциалтә университет даушьҭымҭоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан атәылахьчара аминистрра аҳәаахьчаратә архәҭақәа рҟны арра маҵзура дахысуан. 2003 шықәса инаркны аус иуан Гәдоуҭа араион ахадара асоциалтә еиқәыршәара аҟәша аспециалист хадас, анаҩс аҟәша еиҳабыс. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу 65 шықәса ихыҵра инамаданы. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы Урыстәылатәи аҳәынҭқарреи ажәлари ҭакԥхықәрала рымаҵ аура ирызкуп. Шәыԥсҭазаара гәылҭәаауп акрызҵазкуа ахҭысқәа рыла. Урыстәыла аҳәынҭқарра ахьчара рӷәӷәареи ҳаамҭазтәи арбџьармчқәа раԥҵареи аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ауааԥсыра реиқәырхаразы иаашәырԥшхьоу ақәҿиарақәа рыла. Ҷыдала иазгәаҭатәуп ажәлар жәларбжьаратә арратә усеицуреи атерроризм иаҿагыланы имҩаԥыжәго ақәԥареи рҟны иаашәырԥшыз шәылшамҭақәа. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы лымкаала иргәалашәоит ақырҭуа-аԥсуатә еибашьраан аҭагылазаашьа Ҭышәынтәаларазы шәлагала ду. Аиҳарак ԥхәы змам цхыраара дуӡӡоуп Тҟәарчали Очамчыреи рраионқәа руааԥсыра агуманитартә рыцҳара рацәыхьчаразы имҩаԥыжәгоз аусура. Убасҟан еиҿышәкааз аҭынчра арҿиаратә дгылара ҵаула иабзоураны еиқәырхан зқьыла аԥсҭазаарақәа. Аҭынч жәҩан аҵаҟа ирызҳаит абиԥараҿа. Ҳәарада, Урыстәыла амаҵураҿы аԥхьаҟа ишәзыԥшуп аихьӡара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп Александр Анқәаб иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит ақьырсиантә динхаҵара ахаҭарнак Гавриил Виноградов-Лакербаиа. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан атәыла ақьырсиантә шьаҭыԥқәа рышьақәыргылара азҵаарақәа. Хаҭала иазааҭгылан Дәрыԥшь ақыҭан иҟоу Архангел Михаил ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ. Асхьеигумен Гавриил аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит ари ауахәама аҭоурых. Жәабжьк аҳасабала иҳәеит, иара дызхылҵшьҭроу шракәу ари аԥшьаҭыԥ зыргылаз, уажәы агәаҳәара шрымоу иара ашьақәыргыларазы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иажәақәа рыла, аԥшьаҭыԥқәа рышьақәыргыларазы ажәалагала иадгылозароуп ажәлар реиԥш аҳәынҭқаррагьы. Аԥсны аҭоурых ду змоу тәылоуп, уи иахӡыӡаалатәуп, еиқәырхатәуп абиԥарак аҿынтә даҽа абиԥарак ахь аимдаразы, иҳәеит Александр Анқәаб. Гәылрыԥшьи Очамчыреи аус зуа ақыҭанхамҩатә обиектқәа рҭагылазаашьа ибаразы иахьа урҭ дырҭааит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа. Арҭ араионқәа рҿынтә Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҟны иргылан ашәыри ауҭраҭыхи рышьҭаҵарҭа. Уи еибыҭоуп ҳаамҭазтәи атехнологиа аԥҟарақәа инарықәыршәаны, ахыбра аҩныҵҟа аус руеит архьшәашәагақәа. Агәаҳәара змоу анхацәеи афермерцәеи арахь иааргарц рылшоит иҭаргало аҽаҩра. Анаҩс дара еизакны Урыстәылаҟа аҭиразы рдәықәҵаразы. Ашьҭаҵарҭа аҭагылазаашьа бзиоуп. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа иахьа убасгьы даҭааит Кындыӷтәи ацха аусадууларҭа анаплакы. Араҟа аусурақәа хацыркит 2015 шықәса рзы, иагьхыркәшан 2019 шықәса рзы. Уажәы араҟа аус адуланы аҭиразы ирыдыркылоит ацха. Хықәкыс иҳамаз ацха ҳадаҳкыло, ишахәҭоу нас, аус адуланы иаазхәо иахь иҳашьҭыртә анхаҩцәа, нас, ирымоу ацха ирцәыуадаҩуп маҷк иахьаларҵо, нас, аҭира, иара, нас, аулафахәы арҳара. Аха хәыҷык аҭагылазаашьақәа уадаҩхеит, Урыстәыла иахьаҳашьҭуа ацха, дара иаазхәоз ацха маҷк, нас, ирцәыуадаҩхо иалагеит аахәара. Зыхҟьо абри, нас, ахәоуп, ахә анмаҷха, дара аурысцәагьы, нас, уаанӡа ҳара ҳацха иаархәоз, ахаҭабзиара, нас, ибзианы иааз ацха, ахьацха, нас, иахәаԥшны иаахәаны иргоз, убри дара рхаҭа наҟ Европа иршьҭуан. Аха асанкциақәа анаало, абри 16 шықәса инаркны, убри аҭагылазаашьа иаразнак аҽаԥсахит, ҳацхагьы интерес хәыҷык имаҷхеит, ахәгьы ладырҟәит. Убри аҟынтә хәыҷык иуадаҩхо иалагеит иаҳа-иаҳа ацха аҭира уахь Урыстәыла. Иахьагьы убри аҭагылазаашьа ауп. Иахьа уажәы ари ачымазара иахҟьаз еиҳагьы еицәанатәит ҳусура. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа анаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшраз анеиликаа ашьҭахь иазгәеиҭеит. Уажәы иаҳбаз аҟынтәи ҳара усҟан хықәкыс иаҟаз абарҭ обиектқәа, абри ақыҭанхамҩа иалҵуа алыҵ аҵәахырҭеи, нас абри ажәлар иаадрыхуа ацха аахәаразы рҟынтәи абри иҟаз макьана хықәкы иӡбаӡам. Аҩ проектгьы уажәы абри аҵәахырҭа Гәылрыԥшь иҟоу, абри иахьа ҳазҭгылоу азауад. Аҩбагьы проектқәа иахьынӡаҟоу аԥара хҭынҵоуп, иацуҵар 200, 250 миллион рҟынӡа аԥара хҭынҵоуп, аҳәынҭқар ԥара, инвестициа ԥара аҟынтәи, аха иахьа иҟаз ишьақәгылан ҳгәы иҭаз адҵа макьана инаӡаӡам, убри аҟынтәи аилкаара ҳаҿуп, иахьынӡаиашоу, ихәҭоу, иҟаҵатәу, изхароу, уи нас алкаа ҟаҳҵап. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Астудентцәа рзы ажәабжь. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иааиуа амчыбжь ашәахьа инаркны иалагоит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Уи хацдыркуеит азиндырратә факультет аҿы. Адипломқәа рыхьчара мҩаԥгахоит акарантин аԥҟарақәа еиламгакәа. Уажәнатә ишьақәыргылоуп ахьчарақәа рсиа. Уи амҩаԥгара ишазнеитәу азҵаара аганахьала ауниверситет аҿы имҩаԥысит арҵаҩратә еилазаара инеиҵыху аилатәара. Уахь ааԥхьара лыман Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорикгьы. Иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу адипломтә усумҭақәеи иара убас адкыларатә ԥышәарақәеи рымҩаԥгараан еилыркаауан аиԥылара иалахәыз ҳҭыхратә гәыԥ. Шәара шәгәабзиара шәара шәнапы иануп. Абри ахшыҩҵак лассы-лассы аиԥылараҿы иуаҳауан. Ауниверситет аусзуҩцәа ргәы иҭоуп раԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа зегьы акарантин аԥҟарақәа инарықәыршәаны рымҩаԥгара. Ари ашықәсазы аушьҭымҭацәа рзы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ирҟәыӷоуп. Иҟало адипломтә усумҭақәа рыхьчара мацароуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҿы ироурц залшо ахәшьарақәа аушьҭымҭатә ԥышәара апрограмма абжьаратә балл ала иԥсахуп. Ари аҩыза асистема алагалоуп аҳәынҭқарратә ԥышәарақәеи адипломтә усумҭақәеи ахьазгәаҭоу мацара. Аушьҭымҭатә квалификациатә усумҭақәа рыхьчара ахьыҟам азанааҭқәа рҿы иааныжьуп ҳәынҭқарратә ԥышәарак. Некоторые, значит, наши выпускники, может быть, когда ещё не было введено это чрезвычайное положение, оказались вне Абхазии. Неизвестно, они вернулись там и так далее. Это знают только руководители дипломных работ. Но если дипломная работа не подготовлена, мы, университет, мы не имеем никакого права до нуля сводить учебные планы и программы. Ни в коем случае. Так вот, если не готово, мы обычно так, через год выходит на защиту человек, который в этом году или не сдал, или не явился. Это сейчас мы скажем так: готовьтесь на осень. Не надо подставлять ни себя, ни своего руководителя, ни коллектив университета. Акарантин аганахьала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа иаҿарҵахьеит 3000 рҿынӡа асабрадақәа. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара мҩаԥыслоит акарантин аԥҟарақәа инарықәныҟәны. Аусмҩаԥгатә азгәаҭаны иахьыҟоу ауадақәа рҿы астуденти арҵаҩи 2 метрак рҿынӡа рыбжьазароуп. Шьыжьнаҵы ауадақәа зегьы арбааӡатә рыцқьарақәа ирхышьҭуп. Убасгьы астудентцәа зегьы рнапқәа адезинфекциа рзырулароуп. Абри атәы лҳәеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Если у вас маленькое помещение, каждые 45 минут там или час, проветривание комнат. И если это невозможно, нужно обязательно в обыкновенный опрыскиватель набирается обыкновенная питьевая вода. Питьевая вода, не надо ни с какими дезинфектантами. Проходится, делается распыление дисперсной вот воды, чтобы вирус оседал. Он должен померить температуру себе и дома, и здесь на входе. Не сказать, что я себя хорошо чувствую, а обязательно измерить. Если нет бесконтактных термометров, покупаете обыкновенные ртутные. Есть пять штук. Даёте, пускай они измеряют, и всё нормально. Только при нормальной температуре вы его запускаете. Масочку одевают на входе, перед контактом с тем дежурным, который будет сидеть у вас в учреждении. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уажәнатә ишьақәнаргылахьеит адипломтә усумҭақәа рсиа. Иара астудентцәеи арҵаҩцәеи рацәаҩны иаднамгаларц азы мызкы инеиҳаны аамҭа азыԥҵәоуп. Ахьчарақәа ирылагоит лаҵарамза 25 инаркны. Абасала, мышкы иалагӡаны адипломтә усумҭақәа рыхьчароуп хәҩык инадыркны 10-ҩык рҿынӡа. Убри аан ари ахыԥхьаӡара иаҵанакыз астудентцәа раамҭа еиԥшхаӡом. Аӡәы шьыжьы даауазар, егьи шьыбжьон дақәшәар ҟалоит. Отделение изобразительного искусства мы полностью перенесли все выпускные мероприятия на сентябрь месяц. То есть они, это отделение вообще как бы в этот период не будет проходить эту аттестацию. Мы посмотрели, было предложено ещё следующее. Вы знаете, что у нас уровневая система подготовки: бакалавриат, специалитет, магистратура. Так вот, все ребята, которые заканчивают в бакалавриате, по заявлению могут быть зачислены в специалитет, то есть у них продлевается ещё один год обучения. Раньше это мы делали на конкурсной основе, сейчас это по заявлению. Этим самым мы ещё уменьшили количество выпускников. Адистанциа бжьаҵаны аҵара амҩаԥгара ауниверситет аҿы аҭыԥ амоуп. Убри аҟнытә иҟоуп афакультетқәа аушьҭымҭатә квалификациатә усумҭақәа рыхьчара аҩны иштәоу онлайн аҳасабала амҩаԥгара иақәшаҳаҭхазгьы. Уахь иахыԥхьаӡалоуп, иаҳҳәап, ажурналистикеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ркафедрақәа. Онлайн ала аҵара амҩаԥгара ауниверситет азыхиоуп зегь рыла, аха астудентцәа рганахьала аиҵахарақәа ахьыҟоу азы уи ишахәҭоу амҩаԥгара залыршахаӡом макьаназы. Адкыларатә ԥышәарақәа ртәы ҳалацәажәозар, ари ашықәсазы рыхәҭак ԥсаххоит еиҿцәажәарала. Урҭ рыҿҳәара еилкаахоит ашколқәа рҟны аушьҭымҭатә ԥышәарақәа анхыркәшахалак ашьҭахь. Экзаменов мы заменим на собеседование. Не будем, значит, вымещать на подрастающем поколении свои амбиции. Ни в коем случае. И особенно сельских ребят. Я обращаюсь ещё раз к учителям школ, директорам школ, к Министерству просвещения, значит, с тем, чтобы целевые места они нам присылали, заявки на целевые места присылали заблаговременно. Мы обязательно всё это будем учитывать. На сайте университета уже вывешены предметы, по которым будет проводиться приём. Направления, специальности, всё указано. Сколько мест по госзаказу, сколько мест на платной основе. Убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асаит аҿы икьыԥхьхоит адипломтә усумҭақәа зыхьчараны иҟоу афакультетқәа рыстудентцәа рсиа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟақәа рыла Аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Вадим Ҳаразиа. Аҿари аспорти русқәа рзы Аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс Џьамал Гәыбаҵ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә архәҭа аиҳабы, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп аполковник Нодар Чачхиани. Иара убри аусԥҟала ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс, аҳәаахьчаратә архәҭа аиҳабыс дҟаҵоуп аполковник Рустам Латипов. Рустам Иргаш-иԥа Латипов диит ԥхынҷкәын мза 1978 шықәса рзы Калдахәара ақыҭан. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет далгахьеит. 2005 шықәса рзы ашәарҭадаратә маҵзураҿы аоперативтә зыҟаҵарақәа дырхысит. 2008 шықәсқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура иҷыдоу ацентр аҿы акурсқәа дырхысит. 2011 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура академиаҿы аквалификациа ҳаракы иоуит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара аус иацнаҵоит. Уажәы ацхыраара рҭахуп Кәтолынтәи Лагинзиаа рҭаацәа. 11 шықәса зхыҵуа Кьасоу Лагинзиа иаарласны аԥҟара ихигароуп. Хышықәса раԥхьа ахәыҷы инапы ахаҳә ақәҳан, инацәкьарақәа ԥнаҵәеит. Усҟан аҳақьымцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит Кьасоу инацәкьарақәа реиқәырхаразы, ахәыҷы инапы имыхәо динвалидны даанымхарц азы. Мы при поступлении решался вопрос, сохранить пальцы или нет. Но при консультациях всё-таки приняли решение сохранить, потому что, ну, ребёнок всё-таки как-никак, и возможность дальнейшего лечения за границей всё-таки рассматривали. Но просто процесс затянулся в связи с нехваткой возможностей, и только вот сейчас вот фонд «Ашана» смог помочь, надеюсь, поможет в дальнейшем. Уи аахижьҭеи иҵит хышықәса. Ахәыҷы иарма напы уиаҟара ихы изархәаӡом, еиҳараӡакгьы аҩраан иԥырхагоуп. Убри аҟнытә аҵараҿы шықәсыкгьы бжьаижьыр акәхеит. Аха Кьасоу игәы каижьӡом. Аҩнгьы излаилшо ала иҭаацәа дрыцхраауеит. Лагинзиаа рҭаацәара дууп, быжьҩык ахшара рымоуп. Аҭаацәа ирымам алшара ахәыҷы иахьизыԥшу Новосибирсктәи атравматологиа аинститут ахь ишьҭразы. Уи азы иаҭахуп 372 000 мааҭ инареиҳаны. Сара Кьасоу сыхьӡуп, исԥырхагоуп саныхәмаруа афутболгьы. Ашкол аангьы сыхәмарны, аха салҵит. Аҵара сҵоит, аха аӷьала сыҩӡом. Аӷьала еиԥш иҩуа. Асцена иаҭаху ианаҳҵо, егьи агипс иҭан, агипс иҭеиҵеит, аха ҳаргьы хәыҷык иаҳхарагьы ауп, иара иҭихуан. Нас ҳа ҳтәала ҳара бинт акәҳаршон, иҟаҳҵон ара аҩныгьы, нас данааҳга, больница аҟынтәи Гәыӡера акәын ҳахьышьҭаз. Нас убас ашкол ахь ԥыҭракгьы шықәсыкгьы данымца, нас на второй год нас ауп данысышьҭыз, инапы хәыҷ ибзиахаанӡа дсымышьҭит. Уажәы адунеи аҟны аҭыԥ змоу апандемиа Аԥсны ауааԥсырагьы рнымыԥшыр залымшеит, аха агәыӷра ыҟоуп, ҳаидгыланы, иҳалшо амаҷ иадамхаргьы иҟаҳҵар, ахәыҷы игәабзиареи анаҩстәи иԥсҭазаареи шеиӷьхо азы. Ҳәара аҭахума, иарбанзаалак аҭаацәаразы даара иџьабаа дууп, игәаҟра дууп, абас ахәыҷы агәамбзиара аниоулак. Еиҳараӡак ахшара рацәа змоу аҭаацәараҿы. Избанзар, ахәыҷы даныхәыҷу инаркны, абри игәамбзиара иазоужьу аџьабаа убри иҟаҵоу иахьа уаҵәтәи ахәыҷы иԥеиԥш иунарбоит. Убри аҟынтә иахьа ҳазегь ҳаидгыланы ари ахәыҷы ацхыраара иаҳҭароуп. Иааҳарԥшып арыцҳа аибашьра, иҳашьҭып ажәа «Добро» аномер 5050-ахь, ҳицхраап Кьасоу Лагинӡиа. Наала Қаҩԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩы. Уахынла 14 10, ҽынла 17-22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.